basi bono ekebindi kere ntirwa sore na Onsoft Studios. Osoro bono nkeko nkorera. Go korera. Bona ngwana matukabero ko kwa makubota kwa nyomo. Kemunto ngo korra ko son korrete. Ngokorete na ngota ena cheta matukabero ko kama ko nyoma Gesare kamuleta mumenyete nene. Kemunto. Kemunto. Ukotaba na matukabero ko chete. Ngota na biruka. Nyasaga. Yani umwaka wa mone meti insigizi. Ino matukabero. Ngota sabantu banje ine no gano nene myaka ibiri na benga matukano. Anto banje ino matukabero. Osoro tena kunyakunzalia nkoro kunyakungumiza nkoro sana. Tega bintebyo. Ogo tega nganga matukabero ka igonchentikaranga kaza kinyorime ontamete ochieto kwanchu angao enjengu ancheta. Njenga chikwanchu no mete sinali. Ngai kwachi. Utemba bo Nduru alete konye murende to mwako yumu mbono gakwete. Atiga. Igakurira. Ndale ronde ipo. Rende. Baba Ndoma. Ndiakwete. No mbono nengedo. Ngendu. Uchikonyera naye ku ngore komita. Kemutike ko sori. Ngore komita bo bepi. Ndale rabi ngore kai komita sana. Tare. Kerende. Kirabono. Wakirire. Okubolinde. Tukandora matanga. Tukandora matanga. Amatanga. Atinde yetu. Kwa tukude. Ntalele bado ni ngoboete. Ngomora. Ni ngoboete sana. Sawa wana rematiga wana ndio remaye bono. Na kukwaze ngikuze kwaremire. Sana. Mbote kabisa ndeme kabisa. Kwaremire. Ora metego tikanko ripoti ne ba. Asi ripoti chikwanyoreka. Mate niwango ya nyasango tokere. Nande kero muntu gwachira atambe nyasakura ire guchianga. Nande kura aro yumire mwange nero guchiasande. Chiboni gake muntu. Tinko nyara. Aya de ogwana ego. Ncheke nate tengo tekero kyosoro. Tete. Ongabeda rafu nchina. Tawe. Nko abere. Ngoti geto yonde ke muntu. Onde tayo tigeto onde. Okay. Ngoro. Tunaba nalinga na kukolengera iri sana. Ngokandengere iri. Sana obo tukomba gasuna ngokorota. Gakumonye bintu na yeterete kararyo chirete ka Kisii na cha. Kyo mwanchi yakina akolengera iri sana. Ndoma tibaka ngatakangaranga se kwaro chingando muliri sana ngende skuru nchiko. Ya ke ngwanji ta. Anikina te tokole nike. Sari Gesare arafuta menyino. Nonya. Nonya aliko masai. Tomenyina ari. Sari. No masai. Agenda so. Masai. Osoro na ibono gutanga kwa na muntu tatayiti. Osoro kali kongumize nkoro sana. Okale kongumize nkoro sana. Okale kongumize nkoro sana. Kemunto nona anchera nanga sokombe ka chinchire vire chinchira kusenya paranya katika enchere kucho. Ono ga gino na to kwa. Nte na tanga ni ta sole ne nchengo kora. Sawa. Mukore riaro to kumanya ni ngara kibono gento kubori. Ate okwana ego. Kora atika nona karanchera nanga ki asende bono kana sako. Ya yo tuli asako. Wana Kemunto lyo. Onye talinga ne sengencho kabwanja ni katika reto. Ngobori buya. Uje kantari ko kora koso. Tadya ngosel. Akubasira kora konkora lakini nto kwabera. Nto bona. Sirene tikanchi ndengere maukwa. Wana ngukwabera usai ko kana ngabe nkwabera. Wana ngabe. Nakere tinatanga veta kamenyama. Nade Kemunto na yo kwa kwa. Tabamo obita embe macha. Dai. Kunando ka tuare kwende. Tuare bi singana to kwa kwa. Tiga. Tiga ko kore ko. Tiga Kemunto. Tiga. Tiga. Yo garangara ri. Dai bora garangara sana. Dai. Jongo kore go ku. Bora garangara sana. Koraiga. Yo garangara ri. Mode Kemunto tebe ke ne piaro.
kinyaruka na change kurudi kwa tukane wana bantu mate bansi getenganje kirachite ukini tena weke tu boyo kache kamera kachanga kache nyomba kachanga bara bantu bakurikira kinona matanga ninje ngo bikwe chama ano mate kitu ligento ndata kubukira abantu ngo kansa kinyorite kirenga kirtu arenga goso konga kora engere ya onte ma gote bionse wakarenge gokongari chifu agote bionse kinyo tiri tu akanda rochi para kwanda kwa wiyu wasa rochi Nginyelete sana nginyelete sana ngingebe tena chitu kisinga gobo chinga tabantu beza no wakukongo kuwana wa irire koraki ibali chibundi okanga ana ndato nyori ndetene tenyori dichibundi okonga yana chi tiga enjinde ngereri ayo gote kinyori bwangu akwanda bugibi buyu tomana rochuna ngwanya gutiga mangana mesosire imana kararire ano tigeri aliyo batokonyero kanyanje tsana kono kono meralinda meredi enseta ega mansanga kubuya ibi buyu echakira saa 5 gochigoro oko bugibi buyu njoko chigoro tini koligereri saa 5 yoka tini kwenda gochigoro gochigoro ato kwanza ni sasirira wakari tini koligereri etsa ai igoro ando kebuyu kuna kekobugaiga kekonginyoria magana get alafu nenyorita kibuyu kake akabugire netware gokorero kibuyu kake akabugire alafu magana na ega magana itabere bia sikwa konginyoria na utakara onginyoria kini bana chinga no na yonyo taiwa nanye veka akimi ndo waso amigu gaso wachi ikiningi bana kineki hapa lakini korai goko breke kia no cheke piki hapa kubona kwa kole gobune obune ogokwa ko ikire ko beke sei amangana yamwe ogokwa ko ikire ko beke sei ura kwa kara ige ne sei kwa beka mode kemunto ande minto bribia ganja ndi ande ntate ya iwano kwa bekira aye sei karaki tomera ne mambi kwa beke sei era amor wete yeso agende ko na bambi ona Gesare gente que tangani ese pugimogo furahia tafuta furaha lakini Kemunto ya na turvena na sasa teatro fanya basi mono ekibindi kikeren turasore na Onsoft Studios. Onsoft Studios egotoka ase Mwalimu Sako Plaza ime yomo Gusii angena Kisii Stadium. Ase chibicha chinkenonoku wose chibicha chingia kwa nomo nchogu ase studio genda Onsoft Studios otare tukuria rero erinde bakwakere chibicha chingia erinde nawe goke ekiagara bichane kerero wasene yesu guyo kwa wasene nyangi bichane litukunda lionsi nera yago ne record yokipu nyazago sini Onsoft Studios ibe ya Kisii town.